Kisi boigo omogoko buno yoni gonyara kobo kwene kiwa gochia segati ya balemi abanyara koba goikirana samaga cho ITC imeya omocho bosongo chinga kibanyara koba bakonyora maigeri gore chinchira barachikoba bago tumeka anene chinguru chia biogas asogo tumeki bwa egenga omorobeli yoni gonyara koba woko aliganiwa amone kiombe gia sistema ekyo ekianyara kobage ko basemia ni chinjira barachikoba bakwanyora chinguru cyumurero korwa ACSK yechiombe chinguruwe nabo igone chingoko kolengana nabo bisabu nigo banyara koba kwenekia buna nigo chinguru echo cyumurero kirache koba chigotoka aseligoliri kekegima kolengana amone chichinde chikorwa ACStima bangi banyara koba gwikira nororo ngati ya abobisa aho kurwa se county ya Kisii bakoragwa amuno mu waziri bw'uburemi ya county ya Kisii bunagotomanya muri Kito Mildred Momanyi Una enchere moyo kulenda ebintu bitutanaine boigo embe otokoyana nigo bono chikampani chigendete kuligeli chibu lyokonekia mwanya bantongo menyatole sokoyana embeo engia bono kampani ya sistema bayo ya chakiri biogas yo era chigokonya sokorolera korosia endagira nabo igogo tumeka buna oboyo buna omwaziri bw'uburimi ase county ya Kisii Elijah Obwoli akoerera biogas igere renewable energy clean energy eyu egochikokonya libaga chifamily chia baremi baito bagotumia amakara gose emete eyu ebwata madara hawa za afya lakini egasi gegotumeka se chikiche ni cheito ere clean na ndego kore egotumeka koruga bwango nabo igo ekero system ya rosirie gas ekige gotigara ngotumeka kera se oboremi asoko buna fertilizer embolea igo igatoko iraneri company ya sistema yamono asoko ogocha Kisii gotware regional office ekiamba bakwa jiloni gochiasa abaremi baito erindekero yomo no anolio tabugati chibesa anyare koba okonyara gotware egasi yiga ase ogotumia ase chinyumba gokwana sensemo ya ATC engakia maigelio gocha ase abaremi nigo omoteni korwa ase company yo aine kiribu na nigo egakonya abaremi mono aso gonchereria NSK ngombe na koba chinguru cyomurero. So Sistema Bio works with smallholder farmers. Our objective is to help farmers convert the waste that they have into energy. So basically farmers who have cow dung, pig dung or poultry dung are able to convert that dung into energy in the form of gas and also generate biofertilizer that they can use to improve the soil health. Nigo baenekirie ngane chigokonya nonye abasaye kwenyorera chigasi. We are all aware that biogas not only provides energy that is renewable, that is cheap, but also mitigates for some of the gender extremities that there can be, where in many cases we might find kitchens which are smoky and detrimental to the health of mainly our sisters and mothers and wives. The Green Employment in Agriculture to ensure that there are more decent jobs. People will use that technology to generate other jobs, entrepreneurship, and also that will reduce the pollution in the environment. Egati abaremi bali batumekire chinguru echo cyomurero nigo batebire yabakonyire ase ogosevu chibesa gwetera buna nigo biogas yo ere engia kegima setwaja rero tumeke biogas inka tuona kugure gas nekiri ntegitangani mungina dana kunyona mutungi asoka robosire namba ibere byproduct ugo yomburaro to kwa top dressing ntuana kuwara boy wa top dressing na kutogutumika igentu ke utake utwara at least kiombe iberiga nabo konyoranga mwana ye biogas yao dio menyete byo no molembe ugoichuri every morning na mwara to kwa rose ngurari karugo ichiri kurwa bubuya uburaro negento nanje no ugoyo boiga ndagere ko ingiye mugondo uchibuona utale uri na bwanjira nanga biogas negentekia biogas negentekia na nenda nikari kia bali baitu uyo konyara
anyaye kubekeru eke atari bonse baranyare gukonywa ingina konye nguripoteria egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.